Samsun İl Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucu madde ticareti yapıldığı istihbaratı üzerine yaptıkları çalışma sonucu Tekkeköy ilçesi, Kirazlık ve İstiklal mahallelerindeki evlere operasyon düzenledi. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramada buzdolabına, gardıroba ve ayakkabılığa poşetlenerek zulalanmış çok sayıda hap, satışa hazır uyuşturucu madde ve sentetik ecza ele geçirildi. 3 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında uyuşturucu madde ticareti yapmak suçundan geniş kapsamlı soruşturma başlatılarak zanlılar sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.